Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа опера кӑларма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Александр Чайковскипе тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартакан ҫынсене халалласа паян Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫак паллӑ пулӑмсене сӑнлакан спектакльсем кӑларнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата опера та пулмалла. Ӑна ҫыракан композитор Александр Чайковский Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Александр Владимирович кӗске вӑхӑтрах Чӑваш Енри нумай вырӑнта пулса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки чылай хыпар пӗлнине палӑртрӗ. Ҫав йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсем паян чӗрӗ пулни чи пӗлтерӗшлине каларӗ. Вӗсем вара шӑпах оперӑра тӗп вырӑн йышӑнмалла. Композитор шучӗпе вӑл опера тӗрлӗ пайран тӑрӗ. Кашни пайӗнче ҫыннӑн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парӗ. Унсӑр пуҫне вӑл оперӑра тӗрлӗ документсем ӗҫе кӗртмелле. Композитор шучӗпе юратусӑр опера пулмасть. Ҫавӑнпа та тӗп геройсем, паллах, вӗсем юратупа ҫыхӑннӑ пулӗҫ. Эпир пӗлетпӗр, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартнӑ чухне 100 000 ытла ҫын ӗҫленӗ Чӑваш Республикинче анчах. Ҫавӑнпа та опера та питӗ массӑллӑ пулӗ. Унта нумай артистсем, нумай ҫынсем хутшӑнӗҫ. Автор документсемпе те усӑ курма палӑртать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем хисепре пулнине, вӗсене халалласа республикӑра тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ 10 минут майлӑ тӑсӑлакан 30 ытларах кино ӳкернине палӑртрӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте ятарлӑ пайра кӑтартӗҫ. Фильмсенче пуринче те ҫав кунсем, йывӑр самантсем сӑнарланнӑ. Опера хатӗрленӗ чухне ҫаксене те шута илмеллине каларӗҫ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Осиков.